Dan sekarang kita akan unboxing lagi anakan burung lolohan, dan ini adalah lolohan spesial pelatuk, beras, bawang, dan ulam. Di dalam basic ini ada beberapa jenis burung pelatuk, ada beras, ada bawang, ada ulam. Ya cuma 3 sih, nggak banyak, 3 jenis. Tapi pengen lihat dalamnya kayak gimana, ukurannya, besarnya, dan kita buka yang ini. Kita ambil dulu. Dan ini adalah anakan burung pelatuk bawang merah. Ya, ini adalah burung pelatuk bawang merah karena kepalanya merah, dan itu artinya jantan. Ya, dia udah matok-matokin. Ini masih dibantu loloh ya. Jadi baru belajar makan sendiri. Bisa segitu padahal udah full bulu, tapi masih dibantu loloh. Dan ini basic selanjutnya. Dan kita ambil dulu, dan ini dia anakan burung pelatuk bawang merah juga, dan ini jantan karena merah tuh, patoknya tajam. Nah, kita coba. Lumayan sakit ya, tapi nggak berdarah. Kalau berdarah lebih sakit mungkin. Dan kita buka yang selanjutnya. Oke, dan di sini ada anakan burung pelatuk bawang putih atau bawang hitam. Bawang hitam. Kepalanya hitam. Ya, ini artinya betina. Kalau yang tadi kepalanya merah itu artinya pelatuk bawang jantan, dan yang hitam seperti ini adalah pelatuk bawang betina. Nah, seperti ini. Jambul. Masih dibantu loloh ya. Kayaknya baru belajar notol-notol doang, tapi tetap harus dibantu loloh. Dan ini ada satu lagi anakan burung pelatuk juga. Di sini ada anakan burung pelatuk bawang bombay. Bukan, bawang putih, bawang hitam. Kepalanya hitam, ada putih-putihnya. Oh, berarti ini tadi jantan 2, betina 2, dan berarti 2 pasang ya. Dan di sana ada satu besek terakhir. Dan ini kita buka. Di sini ada anakan burung pelatuk. Ya, ada anakan burung pelatuk beras dan pelatuk ulam. Untuk pelatuk ulam yang ada kepalanya merah tuh harganya 75.000 per ekor. Untuk harga ada di deskripsi ya, lihat aja. Nah, bunyinya kayak gitu tuh kalau pelatuk ulam. Ini yang kecil-kecil ini ada pelatuk beras 2 ekor. Ada berapa ekor nih pelatuk ulamnya? 1, 2, 3 ekor pelatuk ulam dan 2 ekor pelatuk beras. Ya, bawang merah campur beras jadi ulam. Dan semuanya sudah kita buka, dan ini adalah anakan burung pelatuk. Terima kasih.